سيبيزم بكتي سير الزحو حمصر صديموك ونظام حوته قبر السيبيزم بكتي سير الزحو حمصر صديموك ده حاجة شيء أدماش ديني ميل سير داده سيجل داتش ساعة شادو ديلا ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه ديلا ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه ديزي صاحو قاستا سكير رساح ونددد حربي ساسونا خوي شر لياخا يوخا حوغا لورا ستي سرتسي حربي ساسونا خوي شر لياخا يوخا حوغا لورا ستي سرتسي ده حاجل شيء أدماش ديني ميل سير داده سيجل داتش ساعة شادو ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه ديلا ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه قاتلو بتاع سبير اللي خانش ميحشا غويلاشو حوت بول بيزم قاتلو بتاع سبير اللي خانش ميحشا غويلاشو ده حاجل شيء أدماش ديني ميل سير داده سيجل داتش ساعة شادو ديلا ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه ليلش أدماش شو ديلا ليه سغليتي غوزلوش يه Хочу еще раз поздравить с юбилеем и пожелать всем вам деловых удач. Я желаю вам во всех делах и во всех ваших начинаниях, чтобы сопутствовала удача. Очень приятно было отметить этот день в теплой и доброжелательной обстановке, чувствовать ваше внимание и ваше расположение. Благодарю всех за то, что нашли возможность присутствовать на нашем мероприятии, приуроченном 200-летию ингушской нефтяной промышленности. Хочется выразить особую признательность компании, в которой я успешно уже работаю 3 года. Отдельное спасибо моим непосредственным руководителям, чья поддержка и понимание рабочих проблем позволяет нашему обществу, которым я руковожу, успешно решать многие важные задачи. Большое спасибо, Николай Викторович. Спасибо всем моим коллегам, всем моим друзьям и товарищам, которые за помощь в организации этого мероприятия, этого красивого мероприятия, этого большого мероприятия. Выражаю огромную благодарность нашим гостям, которые присутствуют сегодня, которые приехали с разных сторон, с разных уголков нашей необъятной Родины.
у нас гости из со Ставропольского края, из города Москвы и из других регионов. Огромное спасибо. Желаю всем счастья, бодрости духа, успехов, здоровья крепкого, вам, всем вашим близким. Еще раз, с юбилеем!哎，老板，吃饭。